guys, it's your girl Pleasure. Always there to bring you pleasurable news for this our ogbonge channel, Naija Gist Lovers. Abeg, as e dey be, una help me like, comment, follow, put your notification bell so you go dey get all our updates dem one by follow. President Bola Ahmed Tinubu, he don come o, come dey talk say he dey try, he dey seek, he dey want make dey give am a 9-month transition period in Niger Republic. Anyway, the ECOWAS chairman suggest say make dey give am this 9 months transition period following everything, all the cups, all the things dem wey be say landlocked country wey be say e just dey happen na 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 na. Na wetin make am come dey solicit, come dey talk say whether they go fit give am 9 months, make him 9 months transition period, make e for be say im go do everything wey im wan do like this, like this. President Bola Tinubu don come out o, im come dey talk say im wan replay, im wan do better, im wan do exactly wey be say better than wetin General Abdulsalami Abubakar, wey be the model of that leader that time. Sincerely, this one na wetin e don dey talk like this. Say this chairman of the Economic Community of West Africa States, wey be ECOWAS, na him don come out come dey hint say supporting this 9-month transition period, following say he wan make everything just dey go siriri werere. Na one of the things dem wey make am come dey campaign, come dey talk say him dey support this 9-month thing wey be say yes o, make e help dem for hand over well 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 well. As reports get am like this, na him don state, him talk this one for last week during their meeting. Na wetin be say Nigerian Supreme Council of Islamic Affairs, NASIA, na him don talk say Tinubu don come out o, come dey state wetin he want, and one of the things dem wey he want na this 9-month transition wey be say he want for Niger Republic, after e be say so many things dem don dey happen, so many things dem don come up, and he don dey allege maybe say make dey grant am, make e for happen to am, based on say na one of the better things dem wey he wan do, and na one of the better things dem say he wan really calm down, understand as e dey be, as this 9-month transition in Niger go be. Na this presidential spokesman Ajuru Ngele wey release this one for press. Anyway, as him talk am, we no hear am. Na as they don release am for press now, na these things don dey go on. Now we don dey hear as e be say him don dey glamour make dey for give am this 9 months transition, make e for understand better better wetin really dey happen and make e for use am do him work. President Tinubu don note say na Nigeria under when Bisa Abdulsalam be institute this 9-month transition program in 1998, and say since that time the thing prove very successful. The thing do well well, like, and e lead, the thing be lead the country into plenty era, like new era. E come be say everything come dey go straight, come dey go ziriri werere. Na one of the things dem, based on say he no wan do bad work, he no wan start to come to dey maybe dey jump into conclusion or any other thing. Na one of the things dem wey make am want this 9-month transition, make him for use am gently gently understand everything. And according to am, he say na one of the things dem wey create democracy, democratic government for Nigeria that time. Na so he don talk am say since when he don see the reason wey be say General Abdulsalam create am, say he wan replicate am, he wan do am too. He wan be say make be say Niger Republic, make the corps leaders dem do am, and him dey be sincere about am. He no want any rush rush work. He no want anything wey go cause problem or any other thing wey go dey bring fight, or maybe say he go come turn out say maybe they no do am well later later. Say no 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 no. He just wan calm down, do all these things dem, and e go be indication say ECOWAS dey willing to amend its demand if the junta reduced the process this 3 years transition. Say maybe say make dem use am carry know say ECOWAS really wan do their work, and im dey demand say maybe say make dey do this one for am. Yes, make dey see how e go be, how e go turn out. And according to am, from all indication, im don work, the thing don work before, and e no go stop to dey work now. Na one of the reasons dem wey make am dey glamour say make this 9 month transition make e work wella wella, make everybody allow am, make e do am the way wey be say e wan do am. As im talk, e say AU calls for fresh election for Gabon, and na one of the things dem wey be say this 9 month transition fit help. Anyway, im don dey call for immediate restoration of any other thing wey dey happen. Yes, im don dey call of any other thing dem, and im don dey declare make forces as im be, make forces be say make dey dey on ground gidigba gidigba, make be say everything like this go dey work. But wetin one of the things dem wey make Tinubu approve this delegation reach this major agreement, na im use the man talk am o. Im say na wetin make am approve these things dem, based on say im don see say so many things dem dey Africa already wey be say this ECOWAS go fit handle well well. Im don call out, im say the need of member states of comprehensively address this structural root. Im say make e be say make everybody come out o, come arrange this one, put mouth like this like this. Make e be say for constitution, nothing go change the government of Niger Republic military leaders wey be say people don come now come dey declare am terrorists for everything. Say no, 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 e no be like that. Say na one of the works dem wey this 9 months go do, 9 month transition. Say na one of the things dem wey e go help arrange. E go just bring back normalcy. Yes, e go make everywhere come dey work. Say according to am, im say as im don everywhere like this like this, say the Continental Union don call for immediate restoration of constitutional order through the conduct of free, fair, credible and transparent election that everybody go observe, even AU election, like AU election observer mission, everybody go dey concerned. Im don come out, im don dey talk say im no wan mago-mago again. Im wan make im help build Africa, make Africa dey okay, make dey use the help of ECOWAS and this 9 month transition. Na wetin im don come out o. Im don dey glamour as im don dey declare say make everybody put hand like this, make these things work. As Tinubu don prove am, im say the thing don work before and im go work again. Im dey ready make everywhere work, because im say, according to am, im say the development first of its kind, say na like this like this e go start, make everywhere come dey understand themselves and make the development dey reach everywhere. And according to how the thing release am, they don talk say Africa dey backward well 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 well, and make dey work, make everybody put hand together like this. This one now e don disclose for the statement wey be say they sign am o, and the leader of Islamic scholars for Nigeria, e follow for people wey visit Niger Republic under the authority of President Bola Ahmed Tinubu, wey be one of the special advisers of the governor, of the president. Na all of them follow join matter go these things dem, and they don dey glamour make everybody be say make dey put hand, make these things dey work. As e dey be, una help me like, comment, follow, put on notification bell so you go dey get all our updates dem one by one. Thanks, my people. I'll be back.